Ob tug nyuj sib nraus nej tab tom pom ntawm no yog Nyiaj Thoj Lam 28 tus muab nraus nrog Vam Khwb Xyooj Xoom Mos tus na. Npaj siab saib na. Nyiaj Thoj tus qav kaws muab tso nraus nrog Vam Khwb Xyooj Xoom Mos tus npam lais na. Muab yog tus cab los rau tom plawv rau sab. Koj tus pais lauj. Mas nws paub tias Ceb Lem ces mus qhov tshiab ces nws pais. Nws yeej paub los no tiag. Yog lawv muab tsheb thauj los tiag puas los? Nej tsis txhob mas muab nqis muab tsheb thauj los kwv tij nkaus tom no. Nws npaj mas npaum lais mas muab tsheb thauj los kwv tij nkaus hauv plawv dib no lawm. Thaum yuav tso cov nyuj ne tau txav kom deb na, txav kom deb thiaj kam na. Nyob coob ntau lawm. Pab tav na nej los na, xav saib mas na, nej tsis tav thiab yuav cas laib saib. Ntsis mam li tsis kam tag hauv tshav no. Muab nws sia pais puag nrad ces coj los nrad ces tus pem no los puag pem no ces mam rov qab cab. Kawg ua li xwb las. Cab ntawm koj lem rov qab los tom no xwb, txhob mus ntawd, ncaj yog tus nyuj ces tsis kam los. Cab ntawm koj los tom no, los kom txog kiag ntawm Nyiaj na, los txog Nyiaj ces yog mam cab tus tod los. Nyiaj lawm, cab koj tus los. Koj nres ntawm koj tos ntag. Npaj siab saib na. Nyiaj Thoj Lam 28 tus, yog tus no na. Tus npam lais ntawm no yog Vam Khwb Xyooj tus. Muab tso nrau nrog Nyiaj Thoj Lam 28 tus. Thaiv nram nej na, qhov kaw mas tau luam luam ceev ceev na, thaum thaj pwm no na. Ob tug no txawj ib yam nkaus na, txawj xab mem na, nrau xab mem na, yog tias nrau a. Npaj siab saib na. Yuav tsis kam tuaj thiab, nej txhob tshum yog li na. Maj mam cab, maj mam cab, maj mam cab, txhob cab heev nws thiaj li tsis ntshai. Tej tug mas nws nyiam tso mas mus nrau, tej tug mas nyiam rub mas nrau. Maj mam na, maj mam rub kom nws maj mam txav mus na. Mam lais tuav twj ywm, mam lais txhob rub na, mam lais thaub qab xwb na, yog koj rub na. Rub qhov kaw rau, maj mam rub qhov kaw rau. Maj mam zam ntag, nrau xwb xwb no na. Rub koj tus los tom no. Rub mam lais me me mus. Txhob rub heev xwb nws thiaj li paub tias. Nej txav deb deb na, nej txav ze dhau lawm na, nej cov nej na. Nej txav deb deb nej thiaj kam nqis. Nrau no. Ua zoo lais, ua zoo lais. Ces sib tsuj kuj tau thiab. Nrau xab mem khub no na. Xab mem. Kaw lawv txawj tas zog thiab, npaum lawv txawj tas zog li. Txawj toj txawj li khub no. Tiag tiag na, tiag tiag na. Txhob khiav heev na. Qhab txob ntev heev npaum lawv lawm. Ntiav, kaw twb qeeb kiag yom. Twb laiv mas nrhiav sij hawm. Qhov tsa tob, sab nram qhov tsa tob, thaum nws sib nab los Txob ntog na, txob ntog na. Tij khuv khuv na, tij khuv khuv na. Hlais pob ntseg me ntsis os. Nce dab ces khiav lawm. Mus los txog hwv, raug li nkaus, raug xwb lauj, raug lauj, raug me ntsis lauj. Txav sab tom no, txav sab tom no. Los rau sab tom ntug no. Tau txog twg li os? Tau xam no xwb mas tau txog twg li os? Qhov kawg yeej tawv txog uas qhov kawg yeej tsis lam tau. Qhov kawg no yeej pom nrau ntau zaus los lawm, xam no mas qhov kawg tau mob luaj twg li os. Npaj ib nrau tom zos tshaj no, qhov kawg twb tseem thev tshaj ntawd. Npaum laij, npaum laij. Muab tab sis qhov kawg mas nrhev, qhov kawg rau tham no los yeej nrhev tau zog thiab. Hnub loj no yog cav tag kis no ces haum heev lawm, tag kis no tsuj yig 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 yig. Tom qhov ua kwj na, nej txhob mus nyob sab pem no na, tom no na. Nyob sab nrad na, nyob sab nrad na. Nyuaj siab Qhov kawg thev tau zog li, yog tus tsis thev ces tawm li lawm. Qhov kawg thev tau zog li thiab lawm. Ces sab nram nej los na. Nej sawv daws thaiv kiag thab kiag no. Saib koj saib yuav muaj qhov.